Hai sobat peternak, ada mesin pencacah rumput yang bisa bikin kerja makin ringan. Yuk, kenalan dulu. Dengan 6 mata pisau tajam, mesin ini menghasilkan cacahan rumput halus yang ideal untuk pakan ternak. Roll tarik otomatis bikin rumput masuk dengan mudah tanpa perlu tenaga ekstra, pengoperasiannya jadi lebih praktis. Output panjang memastikan hasil cacahan tetap terkontrol dan gak berceceran kemana-mana. Lebih praktis. Masukkan rumput lebih banyak dengan input besar dan panjang. Tangan tetap aman dari pisau, karena jaraknya jauh dari mesin. Langsung aja hubungi nomor yang tertera di video ini untuk dapetin mesin pencacah rumput terbaik ini.